Azul fell-awen, a widak i ɣ-d-ittwalin, ad wen-nini ansuf yis-wen ɣer tedwilin-agi-nneɣ iwumi i nsemma Tudert-iw. Si tedwilin-agi-nneɣ ad nsel i waṭas n yilmeẓyen akked telmeẓyin i d-yusan si xilla n tmura. Ilmeẓyen akked telmeẓyin-agi-nni ad ɣ-d-inin amek udaren tudert-nsen, d acu walan, akked d acu i iɛeddan fell-asen. Ilmeẓyen-agi-nni akked telmeẓyin-agi-nni, yal yiwen deg-sen yewwi-d amecwar si tudert-is. Yal yiwen deg-sen amek i yuder tudert-is. Ihi, ad ɣ-d-inin amek udaren tudert-nsen, lakk diɣen ad d-fken tanagit, le témoignage-nsen ɣef wamek i d-ikkes Yillu, le Dieu, seg ubrid n diri i yeččuren d ayen akk n diri i yettarran amdan ar deffir, i yesseɣlayen amdan, amek i d-ikkes s yir tudert-nni, si tudert-nni ur nesɛi ara lbenna, yerra-ten-id ɣer tudert yelhan, ar tudert i yeččuren d tayri, tudert i yeččuren d asaruf, le pardon, akk d wayen yelhan. Yillu iqdec kra akken deg yiwen n leqdic d'une façon i yessewhamen aṭas, aṭas, si tudert-nsen, amek i qqlen d imdanen yelhan, d imdanen i yeṭṭafaren abrid n Yillu, abrid n tidet, i yessufuɣen ɣer talwit, i d-ittawin talwit tameqqrant ar wul n wemdan. Azul fell-awen, tedwilt-nwen anda i tennaɣem tannumi, tsellem-d i waṭas n cchadat i yeɛnan ilmeẓyen i d-yusan akka si tmura n ddunit i merra, i d-iḥekkun ɣef ubeddel i d-yeḍran di tudert-nsen. Ayagi, akken i d-yenna gma Samir, d ayen i ibeddlen Yillu di tudert-nsen. Ihi, ass-agi, nesɛa daɣen cchadat nniḍen, a wen-d-nesɛeddi, ad twalim d acu i ixeddem Yillu s Lmasiḥ Sidna Ɛisa di tudert n yal yiwen. Neɣ akka, a gma Samir? Akka. Ihi, si tedwilt-agi-nni, ad nsel yiwet n teqcict iwumi qqaren Miyon Tuta, i d-yusan seg tmurt iwumi qqaren la Corée n Wenẓul, la Corée du Sud. Ihi, la Corée du Sud tezga-d si Asia, si l'Asie. La Corée du Sud-agi tella si l'est n l'Asie, si l'Asie n Wenẓul, l'est n l'Asie. Tamurt-agi d tamurt yelhan, tineggura-agi teqqlen teddun ar zdat. Tettmaqaleḍ ɣer tkeryas akk i d-xeddmen, tettmaqaleḍ ɣer yiselkimen, les ordinateurs i d-xeddmen, d tamurt yeddan ar zdat, lakk d tamurt i llan aṭas imasiḥiyen. Waḥed 30 lesna-agi neɣ 40 lesna-agi ɣer deffir, yella yiwen i iruḥen ar dinna, yenna-yas tamurt-agi ad teddu ar zdat, lakk tamurt-agi ad tceggeɛ aṭas n yimdanen, ilmeẓyen ay iruḥen ar tmura, aṭas n tmura nniḍen, i wakken-ik ad qedcen ɣef wiyaḍ, i wakken-ik ad ɛawnen wiyaḍ. Iswiɛen nnan-as, keččini truḥeḍ deg-sent, ayagi d-nniḍ akkagi d lekdeb, izmer ad yeḍru. Aql-aɣ akk s iviluten i nleḥḥu. Twalaḍ la crise-agi n tdamsa, la crise-agi économique i nesɛa, i nezmir ara nruḥ nekni ɣer tmura. Mi atta tura yewweḍ-d lweqt anda la Corée tedda aṭas ar zdat, imdanen-is, i widak i yellan d imasiḥiyen, anida i tmura, aṭas n tmura deg umaḍal-agi, le monde-agi, la qeddcen, ttɛawanen imdanen nniḍen, lakk diɣen qqaren asal yelhan, la bonne nouvelle, i yimdanen, amek i ibeddel Ṛebbi tudert-nsen, akk amek i ibeddel Ṛebbi tamurt-nsen. Ayen i yexdem Yillu, d ayen yessewhamen. Ma nehḍer-d akka ɣef la Corée deg idis n wadda, neẓra belli llant snat les Corées, yiwet idis ufella, yiwet idis n wadda. Ya, tella la Corée ugafa, le nord, d akk la Corée n wenẓul. Waḥed 50 lesna-agi, yekker ṭṭrad, yekker ccwal bugar-asen, dɣa bḍant. Ar tura i d-zgant ara, la Corée n wenẓul ḍefrent un système économique libéral, lakk tesɛa la démocratie, lakk ma d tin la Corée n ufella neɣ ugafa, d les communistes, lakk ulac tilelli si tmurt-nni. Ma nwali la Corée ufella, di ugafa, tura xeddmen kan ayen yeɛnan leslaḥ, wakken ad xedmen lgirra, idis n wadda, ma tebɣiḍ, tqeddmen waṭas i la technologie, ayen ixeddmen, ama tqenniḍ tikerwas, neɣ les ordinateurs, neɣ aṭas n lecɣal i xedmen. Ma nwali dɣa tella yiwet dinna tmezgida di la Corée du Sud, dɣa la capitale-nsen, ama d tmanaɣt-nsen. D tameqqrant s waṭas, tesɛa, ma waqila tɛedda 20000. Tin akk i meqqren cukkeɣ deg umaḍal, ma cfiɣ akken i ilaq. Ya. Akken-nniḍ, la Corée n Ugafa, anida la ttuɣalen ar deffir, axaṭer ayen akken i ḍefren, anagraw-nni, le système i ḍefren, ur yessufuɣ ara amdan ar zdat, acku ulac tilelli, imdanen ttukontrolin, imdanen ur ḥussen ara, ur ǧǧin ara imdanen ad ilin d acu i d-yefka Rebbi ad ilin, ad idiren si tlelli, ad sqedcen akk la créativité-nsen, lakk ad ttekkin si le processus-agi, seg wakala-agi, ticki ad ttaṭṭafen tiɣtas, les décisions ɣef tmurt-nsen. Kra kan n yemdanen i yesɛan akk abadu, le pouvoir deg ufettus-nsen, ma d wiyaḍ messakit, ttidiren lmizirya. Yak i d-nniɣ, acu i ibeddlen la Corée n Wenẓul, d awal Rebbi, imdanen deɛɛun-as i Yillu, i wakken i ad isellek tamurt-nsen. Lakk ma tmaqleḍ annect imasiḥiyen i yellan si la Corée n Wenẓul, la Corée du Sud, d ayen yessewhamen. Dɣa ma nwala nekkini taggara-yi walaɣ di lexbarat d akken llan azal n 15 akken Ikuriyen di swadda ruḥen ar tmurt n l'Afghanistan bac akken ad beccren awal n Rebbi dinna, awal n lxir, lexbar n lxir, dɣa ṭṭfen-ten dinna, nɣan waqila sin neɣ acu akken di. Cfiɣ acu akken i k-id-yeḍran di teswiɛt-nni. Sliɣ fell-as, sliɣ ɣef usal-agi. Yewweḍ-d ayen akka d-nniɣ seg-lina, wwḍen ar wanda ma yewɛer di ddunit, wakken ad beccren awal n lxir. Ya. Lakk diɣen sliɣ ɣef terbaɛt-nni i iruḥen ar dinna, nnan-asen yakan ilaq ara ad truḥ ar Afghanistan, d amkan yuɛren, tzemrut tudert-nwen ad teǧǧut dinna, c'est très, très dangereux ad truḥeḍ ar tmurt am tinna. Nnan-as xaṭi, nnan-as yessawel-aɣ-d Yillu wakken i nruḥ ar tmura. Ad neqdec ɣef wiyaḍ, ɣef widak i yesɛan ara, ɣef widak i yellan d iẓawaliyen, ɣef widak i yenṭerren, amek ad asen-nessken leḥmala n Yillu, s wayen i nezmer ad sen-nexdem, seg wayen i nezmer ad neqdec, amek i nezmer ad neqdec fell-asen. Ihi tamurt-agi, la Corée n Wenẓul, tesɛa 50 imelyan n yemdanen, heddren takurit, lakk ṣḥab la Corée ḥemmlen aṭas, mi s-qqaren rruz. Rruz. Rruz, aṭas n rruz. Am tmura yakk l'Asie yakk. Akk timura, ḥseb akk timura l'Asie ḥemmlent rruz. Ṣṣeḥ. Yes, aṭas n rruz. Lakk Ikuriyen ḥemmleɣ-ten aṭas, aṭas i d-mlaleɣ yid-sen si tmura nniḍen, d imdanen yessimẓiyen iman-nsen, d imdanen yelhan. Ifehmen aṭas, ha? Ya, lakk ɣran i merra. Ɣran. Ɣran akk. Ya. Ihi, ad nɛeddi kan, ad nsel i Miyon Tutsi. Miyon Tutsa. Ad ɣ-d-mmeslay ɣef wacu i iɛeddan si tudert-is, ad ɣ-d-hḍer kra ɣef tudert-ines. Iyya ad nɛeddi ad tt-nwali a Karim. Nekk isem-iw Meng Duta, kkiɣ-d si tmurt n la Corée n wadda. Sɛiɣ 20 n sna. Tamurt-iw teqreb mliḥ ar tmurt n Ṣṣin. 5 snin ar deffir, tamurt-iw tella d yiwet akked la Corée ufella. Ameɛna teḍra-d tegrawla, ayen iferq-aneɣ. Tudert-iw tbeddel mliḥ mi ssneɣ Lmasiḥ. Uqbel ad issineɣ Lmasiḥ, lliɣ d taqcict n diri. Imawlan-iw msebḍan, u yemma tɛawed zzwaǧ, u ayen-nni yefka-yi-d mliḥ tiswiɛin iweɛren. Imi d nekk i d tameqqrant deg uxxam, ḥusseɣ-as mliḥ i yemma, ḥusseɣ ayen i s-d-iḍran iweɛer mliḥ. D ayen iseḥzanen aṭas. U nekkini lliɣ ulac acu zemreɣ ad xedmeɣ, imi lliɣ mecṭuḥeɣ. Baba yella d asekran, mazal-it ar tura d asekran, d lḥaǧa yesseḥzanen mliḥ mliḥ. U asmi nettɛici lwaḥid, akken kan ad d-isker, nekk ad ruḥeɣ ɣer tkuzint, ad fruɣ akk lemwas yellan dinna. Axaṭer ttagadeɣ ama yella ad d-iṭṭef lmus ad iruḥ ad ineɣ yemma. Akkenni aseggas mbeɛd, baba akked yemma mi msefraqen, yemma tebda tettruḥu ɣer yiwet n tmezgida. Yemma tella tettabaɛ ddin n lbudizm, tella d tabudist, ameɛna tfaq belli ayen-nni ur iṣeḥḥa ara. Acḥal iberdan truḥ ar ɣur-s, ar Buda-agi, truḥ ar le temple, tɛebbed-it, Ameɛna ulac acu s-d-iḍran i ddunit-is, ulac acu ibeddlen. Imi Buda-agi d aɛessas, tettruḥ ar ɣur-s, teṭṭalab-as akken ad tbeddel tudert-is, ameɛna ayen ur d-iḍra ara. Ameɛna yiwwas deg ussan n Ṛebbi, tella teqqar yiwen ujurnal, tuɣal twala lnimiru n tilifun n tmezgida-agi. Teṭṭef-d nimiru-nni, tessawel, tufa d lpastur i s-d-irran. Ihi si sina i nebda nettruḥu ar tmezgida-agi. Tuɣal yemma tumen s Lmasiḥ, teqbel Lmasiḥ i tudert-is. Iwɛer-iyi mliḥ ad fehmeɣ acu yettḍerrun di tmezgida-nni, imi lɣaci dinna ḥemmlen mliḥ Ṛebbi, ttɛeggiḍen i Ṛebbi, sawalen-as, ttɛebbiden-t. U nekk iwɛer-iyi ad fehmeɣ ayɣer, axaṭer ur walaɣ ara Ṛebbi udem ar wudem. Waqila d umi s-yella ara dinna akken ad t-waliɣ. Ameɛna lɣaci bdan ad ttɛeggiḍen, ad ttrun, ad ssawalen. Ur fhimeɣ ara, ulac acu fehmeɣ. Ameɛna asmi sɛiɣ 14 n sna i leɛmer-iw, ruḥeɣ ɣer yiwen umkan anda ttnejmaɛen imasiḥiyen d tmasiḥiyin, ameɛna d ilemẓiyen akk i yellan dinna. Yuɣal yiwen n lpastur ittɛedday-d, isirid iḍarren n lɣaci, ilḥeq-d ar ɣur-i, isared iḍarren-iw. Nekkini, am akken d Ṛṛuḥ Iqedsen i yi-d-ifkan abeqqa. Yuɣal yenna-yi-d: "Kemmini, d tamednubt i telliḍ, ameɛna ssardeɣ-kem s idammen-iw yuzzlen ɣef ṣṣalib." Uɣaleɣ ṭṭerḍqeɣ d imeṭṭawen, ad ttruɣ, ad s-qqareɣ: "Ṛebbi, semmeḥ-iyi." Ḍelbeɣ ssmaḥ, si sina i tebda tudert-iw akked Lmasiḥ. U si sina i qebleɣ Ṛebbi, i qebleɣ Lmasiḥ d amsellek-iw. U bɣiɣ kan ad uɣaleɣ yiwet n tenqiḍt. Lpastur-nni mi akken yella yessirid iḍarren-iw, uɣaleɣ nniɣ-as: "Acu i ixeddem tura wagi? Ay iḍarren-iw ad ttraḥen, umsen akk, netta ad ten-issirid." Ameɛna ur ẓriɣ ara amek qebleɣ, fkiɣ-as iḍarren-iw akken ad ten-issired. Uɣaleɣ si sina, ttḥewwiseɣ wi t-ilan Ṛebbi. Ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ d acu-t Lmasiḥ. Lliɣ bɣiɣ mliḥ ad t-issineɣ. Isared-iyi, isared ddnubat-iw. Bɣiɣ ad t-issineɣ. Isellek-iyi. Bɣiɣ ad t-issineɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ wi t-ilan Lmasiḥ. U si sina bdiɣ ttḥewwiseɣ fell-as. Uɣaleɣ nniɣ-as i Ṛebbi: "Ayɣer ɛni tqebleḍ ad d-ɛaceɣ akk uguren-nni? A Ṛebbi, teẓriḍ ul-iw, kerheɣ baba. Leḥmala-k tmeqqer, ameɛna nekk ur zmireɣ ad ḥemmleɣ baba." Uɣaleɣ ḥusseɣ Ṛebbi iqqar-iyi-d: "Semmeḥ, akken i m-semmḥeɣ nekkini, semmeḥ ula d kemmini. Ẓriɣ iwɛer, mačči d lḥaǧa isehlen, mačči fell-as ara tsemḥeḍ, mačči ɣef ddemma-s, ɣef ddemma-m kemmini. Ilaq ara tkemmleḍ ad tjerḥeḍ. Semmeḥ." Uɣaleɣ si sina, semḥeɣ-as i baba. Uɣaleɣ nniɣ-as: "A Ṛebbi, atan ihi semḥeɣ-as i baba." Yeshil ara. Iṭṭef-iyi xilla lweqt i wakken ad ḥemmleɣ baba. S ṣṣeḥ, s wul-iw. Ur yeshil ara ad semḥeɣ i baba. Ameɛna, Lmasiḥ isemḥ-iyi. Ula d nekkini ilaq ad semḥeɣ i wiyaḍ. Uɣaleɣ xtareɣ, d nekk i yeddmen leqrar i wakken ad semḥeɣ. Tura, ḥemmleɣ mliḥ baba, u ẓriɣ ula d netta iḥemmel-iyi s waṭas. I xas akkenni mačči d ababat lɛali, ameɛna ḥemmleɣ-t. D baba. Ma nwala dɣa dagi, cchada-agi d-nesla d ayen yettnalen aṭas ula i wul n wemdan, axaṭer taqcict-agi, Myung Tuta-agi tella meẓẓiyet di leɛmer asmi baba-s akked yemma-s msefraqen. Imi baba-s yella d asekran ameqqran, safi, en même temps yekkat yemma-s. Yekkat yemma-s, safi, netta ma d-yekcem yesker, yelli-s-agi tettruḥu s tɣawla ar wanda sewwayen, i wakken ad tefru akk lemwas-nni yellan dinna, axaṭer baba-s, axaṭer tugad baba-s beɛḍ n wussan ad yenɣ yemma-s. Axaṭer ma yili kan yeswa-d aṭas, ur iẓerr ara d acu ixeddem. Yella wayagi, ya. Akk tura akka i d-tenna taqcict-agi, Myung Tuta, ad s-tafeḍ tcikka tennuɣna aṭas, teḥzen aṭas, axaṭer tḥulfa yemma-s tenṭer. Twala-tt amek baba-s i tt-ikkat, baba-s i tt-iquder ara, baba-s i s-yefka ara azal i yemma-s, twala akk annect-nni, xas akken-ik d tamecṭuḥt, teẓra d ayen-ik d ayen n diri, ayen-ik mačči d ayen yelhan, ayen-ik d l'injustice. Lakk tenna-d tḥulfa aṭas i wayen-ik, tennuɣna akken tella d tamecṭuḥt. Xas akken-ik teẓra ulac acu tezmer ad texdem. Imi akken d-tenniḍ, acu kan i yellan deg ifettusen-is, ticki teẓra baba-s akkagi yesker, ad tazzel, ad teffer akk lemwas, tugad mulac baba-s ad ineɣ yemma-s. Ihi taqcict-agi tenna-d texdem aṭas n wayen n diri. Tufa-d iman-is berra i tḥemmel ad teqqim d imeddukal-is, terra-tt i tissit, terra-tt i uɛeẓẓer, teḍfer kan akk zzhu, lakk d ayen akk n diri seg-i. Daɣen ma nwali kagi ɣef i s-d-iḍran i teqcict-agi meskint, tettɣiḍ imi i s-d-iḍra wanect-agi, nezmer ad d-nini, amek qqaren akken, wa meɛdur wa d lḥeqq-is, twala akken qqaren lemtel-nni n zik, xaṭer nettat tufa-d iman-is ur tesɛi ara imawlan izemren ad ḥarben fell-as. Ṣafi tufa-d imawlan-is ttnaɣen, tufa-d imawlan-is, baba-s d asekran, yemma-s ccɣel ma tɣaḍ-itt, ur tezmir ad texdem, ad s-texdem. Ṣafi nettat tufa-d iman-is tettṛebbi iman-is s yiman-is. Ayagi aqcic amecṭuḥ, d acu yezmer ad yexdem i yiman-is? Ṣafi mi yesḥfeḍ-as ubrid ayen n diri, d ayen kan ad s-d-yesḥfeḍ ubrid deg wanda ara yeddu. Iya, yella wayagi. Xaṭer tura ma tmuqleḍ tura agrud ticki yili deg uxxam, ma imawlan-is i bedden ara ɣur-s, ma imawlan-is ttmeccawen, ulac tidet deg uxxam. Ad d-yekker akken ugrud i d-yekker ara s imenzayen, s les principes yelhan, s les valeurs, s wazalen yelhan, i yettwali ara ayen yelhan. Tura acu tettwali? Tettwali baba-s, baba-s i yellan deg uxxam, i yellan d aɣassam, c'est un alcoolique, i yella ara d amedya, d lemtel, d l'exemple yelhan deg uxxam. Lakk diɣen axxam yerwi, agrud diɣen, d acu yettnadi ugrud? Agrud yeḥwaǧ win ara t-iḥemmlen, yeḥwaǧ win ara t-iqeblen, yeḥwaǧ win ara s-ihedṛen, lakk ad s-imel, ad t-iwelleh, ad s-imel ayen yelhan. Amek i nlemmed ayen yelhan? Amek i nettissin tidet? Nettissin-itt ticki ɣ-ttinin wiyaḍ. Ulac ur d-yufan tidet weḥd-s. Tidet, ouais. Ihi, ticki akkagi imawlan yeṭṭifen ara tamasit-nsen, la responsabilité-nsen, ad d-sekren arraw-nsen, i sen-fkan ara leḥmala, i sen-fkan ara ayen ḥwaǧen, i ten-qbilen ara. Lakk diɣen agrud yettɛeggiḍ, yebɣa imawlan-is, yebɣa ad yehder imawlan-is, yebɣa ad sen-yini acu i yellan seg wul-is, yebɣa ad yecrek tudert-is d imawlan-is. Mi ma ulac akk annect-nni, agrud-nni ad iruḥ anda nniḍen ad d-yaf ayagi, ad d-yaf widak ara t-iqeblen, ad d-yaf widak ara t-iḥemmlen. Lakk aṭas n tikkal, c'est plusieurs fois, cfiɣ akka agrud ar berra, wa ad imlil, ad yettemlili d igerdan-nni n diri. D igerdan-nni daɣen i yeɣlin di, ama d-tiniḍ di temsal i t-yecban am ciṭṭuḥ. Xaṭer ad tafeḍ nutni kif kif ur ttuṛebban ara, parce que xaṭer ufan daɣen iɣeblan di twaculin-nsen. Ṣafi ad tafeḍ, même nutni, ɣas nutni daɣen teḍra yid-sen kif kif. Ṣafi ad tafeḍ acu ttafen zdat-nsen, ttafen-d tissit, ttafen-d ddexxan, ttafen-d la drogue, ttafen-d aṭas, aṭas akka lecɣal i ten-yettawin arma ffɣen i ubrid, dayen, ccɣel ruḥen di-sent. S umata, ttafen généralement, ttafen-d akka imdanen akka i d-tenniḍ, igerdan i d-yusan si twaculin yerrẓen, si twaculin i yettfunksyunin ara akken i ilaq, dɣa ttemyeḥkun, zemren ad msefhamen bugar-asen, ad identifyin acu i iḍerrun si tudert n wemdan nniḍen, axaṭer ula nutni deg wayen i d-kkren, dɣa ttarran-tt kan i wayen n diri, i wakken i ad ttun ayen akken i iɛeddan, ayen i iḍerrun si twaculin-nsen. Dɣa d acu yeḍran, par exemple, weltma-tneɣ-agi, Mayon Tuta, ma nwala d akken tenna-d yella wacu d-yeḍran taggara, am mi tuɣal tbeddel tudert-is daɣen, kif kif. Yella acu d-yeḍran, yella wayagi. Tenna-yak tura yemma-s d tabudist, tettruḥ ar ufakan n le temple bouddhiste, tettruḥ ar dinna, txeddem ayen i s-d-tenna ddin-ines, ayen i s-d-tenna la religion-ines ad texdem, akken kra, teqqel tenna-yas tura, aṭas ayagi i xeddmeɣ ayagi, ulac acu i ibeddlen si tudert-iw. Ulac talwit seg wul-iw. Teqqar-d belli ulac i yeḍran. Ulac i yeḍran, ulac i yeḍran, ulac acu i ibeddlen i tudert-is. Tḥulfa ara tella talwit seg wul-ines. Ihi, yiwen ubrid teqqar akkagi aɣmis, le journal, dɣa twala yiwet l'annonce i yura akka, i tura akka yiwet n tmezgida, dɣa din kan terfed-d tilifun, tessawel-asen. Dɣa truḥ ar din ar tmezgida-nni, tmezgida-nni qeblen-tt, Heddren-as s leɛqel, s leɛqel, teqqel ula d nettat d tamasiḥit, din i d-tufa Lmasiḥ, la tbeddel tudert-is. Après, akken kra, tettawi unza d yelli-s ar tmezgida-nni. Axaṭer ma nwali ddin s umata ulac izmer ad yexdem, axaṭer la religion neɣ ddin ineqq amdan, tesma yettarra-t daxel tebwaṭ, ur yezmir ara ad iḥerrek akka bwanka, axaṭer ad d-tiniḍ, isem-is, ixdem-as-d ẓrubat. Bac akken yezmir ad iɛic tilelli-ines, ha? Yezmir ad iɛic tilelli. Axaṭer Ṛebbi yefka-yaneɣ-d tilelli, ameɛna yefka-yaneɣ-d leḥwayeǧ anda diri-tent ad t-ixdem, amdan diri-tent ad t-ixdem. Ameɛna ddin mačči d Ṛebbi i d-yefkan ddin. Ddin-agi, akken ttwaliɣ, yuɛer aṭas, l'esprit-agi religieux. Axaṭer yella ṛṛuḥ i yettinfluensin ideyaniyen. Ideyaniyen yesɛan ara assaɣ d Yillu. Ideyaniyen ak-inin xedmeɣ aya, xedmeɣ aya, ilaq ad txedmeḍ aya, ilaq ad txedmeḍ ayagi, bac akken ma txedmeḍ ara ayen-ik i k-ttqejjimen, ma txedmeḍ ara ayen-ik as-qqaren wahna ayɣer akka, wahna ayɣer akka. Ideyaniyen ttakkuziyen wiyaḍ, ttjujjiyen wiyaḍ. Ideyaniyen ulac ṛṛeḥma deg wulawen-nsen. Kra aqzi yeffeɣ akk wiyaḍ. Ḥulfan am akken i k-ttuselken ara s la grâce, mačči d ayen nuklal. Ṛebbi iḥemmel-aɣ, ɣef ay d-ifka Ɛisa, yemmut fell-aneɣ, yewwi akk ddnubat-nneɣ ɣef yiri-s, axaṭer iḥemmel-aɣ. Mačči d ayen nuklal, ur nezmir ad nxelleṣ ɣef ddnubat-nneɣ nekni. Nezmir ad nsellek iman-nneɣ s iman-nneɣ, neḥwaǧ win ara ɣ-iselken. Lakk ideyaniyen, llant aṭas les traditions, aṭas les lois i yellan dinna, ilaq ad txedmeḍ akka, ilaq ad txedmeḍ akkagi. Ma xedmen akkenni, dɣa ttɣillin ugaren wiyaḍ, ifen wiyaḍ. Dɣa wid i ixeddmen ara am nutni ad kumaṣin ad ten-ttjujjin, ad kumaṣin senqaren kunwi ayɣer i txedmem akka, ayɣer i txedmem akka. Dɣa ma nger tamawt ɣef ddinat akk yellan di ddunit, ad tafeḍ belli nebɣa ad nawi leslak-nneɣ s lecɣal-nneɣ, s lecɣal. Alors que abrid n Lmasiḥ, yenna-yak, mačči s lecɣal-ik i tzemreḍ ad d-tawiḍ leslak, yewweḍ-tt-id s idammen n Lmasiḥ yuzzlen ɣef umidag, Gulguta. Yenna-yak, syenna i d-yekker leslak. Ma tumneḍ s Lmasiḥ, netta yemmut fell-ak. Ixelleṣ fell-ak leɣrama-nni tettwaraseḍ. Axaṭer amdan deg wasmi d-ilul, yella di ddnub. Yella di ddnub, ṣafi, ixdem ayen i s-yehwan, yezmir ara ad d-iffeɣ si ddnub. Siwa Lmasiḥ imi uzzlen idammen fell-as, fell-aneɣ, smeḥt-iyi. D annect-agi kan i d-ittawin leslak. Ya, d ayagi i d-ittawin leslak, ticki iẓra kan umdan ibekkaḍen-ines, les péchés-ines, ddnubat-ines, ttusurfen, ttusemḥen, ad iẓer iḥemmel-it Ṛebbi, ad s-yini tura ma ttusemḥen, ttuxellṣen, iḥuǧ ad xellṣeɣ ayagi, anef-iyi kan ad ṭṭixreɣ i tudert-agi i yeččuren akkagi d abekkaḍ, d ddnub, d ayen n diri, anef-iyi ad ɛiwdeɣ tudert-iw si tazwara, ad uɣaleɣ ad sɛuɣ tudert tamaynut, tudert yelhan, tudert i yeṭṭafaren abrid n Ṛebbi. D ayagi i texdem Miyon Tutsi, truḥ ar yiwet n temlilit imasiḥiyen, mi tewweḍ ɣer dinna, dɣa iruḥ-d yiwen i yellan d aselmad n tmezgida, le pasteur n l'église, iruḥ-d ɣur-s, dɣa yenna-as: "Anef-iyi ad m-ssirdeɣ iqejjaren-im." Ticki ad tessired akka iqejjaren i yiwen, c'est un signe. D ayen yessewhamen, tenniḍ-as: "Aql-i bɣiɣ ad qedceɣ fell-ak. Aql-i d axemmas-inek, aql-i d akli-inek. Bɣiɣ ad qedceɣ. Bɣiɣ." Ṣafi, aselmad-nni n tmezgida, yenna-yas: "Bɣiɣ ad qedceɣ fell-am." Axaṭer yeččur wul-is d leḥmala, iḥemmel-aɣ Yillu ɣef wayen nezmer ad nḥemmel imdanen nniḍen. Dɣa mi yebda akken yessirid-as iqejjaren-is, tewhem. Tenna-yas: "Ayɣer akka tessired iqejjaren-iw?" Iqejjaren-is lufḍan akken ciṭuḥ. Dɣa après, teqqez, tḥulfa ɣellit, yezmer ad yessired iqejjaren-is, yessired iqejjaren-is, teṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Tḥulfa am akken-ik Illu iḥemmel-itt aṭas. Tḥulfa am akken-ik Illu yenna-yas-id ar wul-is, yenna-yas-id akken lufḍan akka iqejjaren-im, i ilufḍan ula d ul-im. Yeččur wul-im d reffu, yeččur wul-im d lkeṛh, tukiḍ ad tessurfeḍ, dɣa dinna teṭṭerḍeq d imeṭṭawen, seg imir-nni teqqel d tamasiḥit, tefka tudert-is i Ɛisa, dɣa truḥ ar baba-s, tenna-yas: "A baba, semḥeɣ-ak, ẓriɣ ayen akk i txedmeḍ diri-t, mi semḥeɣ-ak, ḥemmleɣ-k, axaṭer Illu, baba-tneɣ i yellan deg igenwan, ibeddel ul-iw, mačči Miyon Tuta-nni n zik, tura aql-i Miyon Tuta tajdidt, tamaynut, tajdidt, aql-i sɛiɣ tudert tajdidt si Ṛebbi, lakk Illu yenna-yi-d, i wakken ad k-semḥeɣ, i wakken ad k-ḥemmleɣ, d kečč i d baba-inu." Dagi ad nwali Ayen yessefraḥen akk i cchadat-agi d-nesla, tafeḍ Ṛebbi ihedder i yimdanen merra di ddunit. Twalaḍ amek? D ilemẓi, d Amarikani, d Aṛupi, neɣ i l'Asie, neɣ anda d-yusa, Ṛebbi existe, illa partout, illa. Daymi d-yenna Lmasiḥ, yenna-ak ad d-yaweḍ lweqt anda wid ara iɛebden Ṛebbi, ad t-ɛebden s wulawen-nsen, ur t-ttɛebbiden la di temdint n Yurucalim neɣ Lquds, Jérusalem, meɛna ad t-ɛebden s ṛṛuḥ d tidet. Twalaḍ amek Lmasiḥ ixeddem? Safi, weltma-tneɣ Miyontsuta, neɣ cchadat-nni akk i d-nesla, d ayen igerrzen maḍi. Akk Illu yella deg wulawen-nneɣ, yebɣa, yezdeɣ daxel-nneɣ, yebɣa ad ɣ-d-yehder, d ameddakel-nneɣ, d baba-tneɣ i yellan deg igenwan. Yal yiwen melmi s-yehwa, tzemreḍ ad taẓleḍ ar baba-tneɣ i yellan deg igenwan, tzemreḍ ad s-thedreḍ, ad s-tiniḍ leɣbayel-ik, ad s-tiniḍ ayen i k-yerḥan, ad s-tiniḍ ayen i yellan deg wul-ik. Lakk yella dinna, i wakken ad ɣ-d-isel acu ara s-nini, i wakken ad ɣ-iɛiwen, i wakken ad ɣ-d-imel abrid yelhan, lakk ad ɣ-d-issken leḥmala-ines. Si teswiɛin-nni, si tegnitin-nni yuɛren, akken tebɣu tuɛer tegnit, Illu mazal yella yid-neɣ. Akken d-yenna wawal-is, ma yella Yillu yid-neɣ, anwa ara yilin mgal-nneɣ? Bɣiɣ ad nini kan ay atmaten, Illu, baba-tneɣ i yellan deg igenwan, yella yal yiwen deg-wen, yella yid-neɣ. Ma baba-tneɣ yella yid-neɣ, i yellan deg igenwan, i yesɛan tanezmert tameqqrant, i yeččur wul-is d leḥmala, anwa ara yilin mgal-nneɣ? Ad wen-iniɣ ay atmaten, Illu iḥemmel-aɣ, Sidna Ɛisa iḥemmel-iken. Ad wen-iniɣ ar tikkelt nniḍen, ar tufat. Ih, akka, neǧǧa-yawen-d lehna d talwit, ar tikkelt nniḍen di lehna n Sidi Ṛebbi.